Falam khuasung ah CNA an um lo. CNA nih Falam khuasung ah ni a lak lo. Nain Kawl ralhrang lut thei lonak ding in cu a kil hrih. Mipi zalen tein tlung thei si. Falam khuasung ah CNA an um lo. Media ah tu tampi an rel i Falam khuasung ah CNA an um lo. Khakha pakhatnak siseh. A pahnihnak ah Hualngo ram sungah CNDF an um lo. CNDF an um nawn lo. Hri in i ZFU Zoland hnena hi 12 hrawng an um i ZFU umnak ah Zangiat ram ah Ngawn ram ah CNDF ralkap an um lo. An CR pawl khuasung ah civil vekin an um le cu ka thei lo. Tu dinhmun ah CNDF an umnak pawl cu Mizoram Aizawl kiang Phuncong Phuncong Puram Lian muan ah mi 40 hrawng tindan an kai. Saikumphai ah Kawl 26 an um. Kawl 26 ah kha paruk kha Kawl ralkap Falam i an kaimi si. Cu lo dang pawl kha GZY tivek, Bunaka Milai tivek 26 an um. Cun Saikumphai ah kha an CR le CNDF ralkap hi a tuan ah cu pahra hrawng an um i tu hi pali nga hrawng cu an um lai. Cun Champhai helipad kiangah inn an sang i khan ah kha 15 hrawng an um. Mizoram Champhai Zokhawthar ah hi pariat hrawng an um. Cumi ti lo cu Kanan Bethel veng ah an um. Tinan muanman an kai. Cun Khampat Kanan Khampat maw Kanan Bethel veng ah hi a dik an um. Cun Angting kiangkap Angting khua le a kiang tiam tit an timi khua hrawng ah hi 60 hrawng an um. Cun Haikhawl khualu ah malte an um. Cucu tu dinhmun an um dan si. Hualngo ram sung, Zangiat ram sung, Ngawn ram sung ah le Falam kiangkap ah CNDF ralkap hi tu dinhmun ah cun um hrih lo. Hmunman te nan kan kai ding i December thla hlan ah Falam kan nor sal ding, Hualngo ram kan kap sal ding ti kha tu ni tiang i an fe dan, an um dan cu si ko. Khatin kha a fiang thei ding ka zumh. Dang thil dang rel bet ding le sut ding um le in sut u an sim vivo thlang ding. Ya ti le July ni hnih in ni kua tiang tu ni tiang ah thla khat le thla hnih zik a si thlang. Kan ni lam nih iang hman kan rel hrih lo. Iang hman tu ni tiang kan rel hrih lo. Ia rua ti le three party CNF, CNA, HPO, CDF Hualngo ram le CNO, CNDF three party six fire neinak dingah upa le midang tampi nih theitawp an suah lai ah thu kan rak rel kha a ṭhalo ti kha kan ruahnak si. Nain tuni ah loh thei lo in kan tong suak ve le kan rel ve a ṭul thlang. Ia rua ti le kanmah zong hmunpui kem lawng a si lo. Kan post pawl hmuahhmuah ah thil man tammi, thil ṭhami an lak, an lak thei lomi cu laktlak um loin inn khang sak ṭheh, inn mei sa in ur sak ṭheh. A thok i thok awk sal ṭheh kan si. Keimah tla Keimah chianmai i ayah HPO nih far inn in saksak ka inn tla an duah ṭheh iang hmanh lak ding um lo. Tu zong hmunpui kem ah iang hmanh a tang nawn lo. A thok in kan thok awk ṭheh hna kan ṭuan. ṭuan sal ṭheh um theinak ding inn le umnak ding ralkap umnak ding pawl kan sa vingvo kan tuah vingvo kan ṭuan vingvo. Cunaah mipi nih fiang te i kan thei dingmi pakhat a um. Tuni tu caan ah July nihnih ah CNO le an sawmmi Kali Kabaw Kawlram sung local PDF anmah telin group 15 group 15 nih in rak kap. In kapmi hi tuni tu caan ah an rel duh nawn lo. An um menmen CNA nih a kap ti zong in CNA nih in kap ti zong in leilung tlun Chin mipi hmai ah thu an sim. CNF CNA CNF CNA a hlan Tingsing cozah Chiangkhai i cozah lai ah six fire an rak nei dah. An rak nei lai ah ṭan ni ah chia ṭha i hi tui ṭan mahali hi Hualngo ram ah Tingsing cozah thawn kha ṭan ni ah chia ṭha i ah an rak khuanpiu. Thlantlang ah siasaing i yung, Falam ah siasaing i yung, Tedim ah siasaing i yung, Hualngo ram sungah ṭan mahali hi Tingsing cozah thawn six fire nei lai ah ni ṭan ni ah chia ṭha i an rak ret cia. Tu nui u ṭawhlan i a rak suak ah ṭamahali hi Hualngo ram i um cia a si. Cun 2012 February ni 12 ah 2022 February ni 12 ah CNF CNA le HPO CDF Hualngo ram cu one command tangah kan fe ding. Command pakhat tangah National Anthem Amyota Tachin pakhat kan ṭawm ding. Mah ṭong cio in kan let ding. National flag pakhat kan hmang ding tiin MOU kan rak sign dai zo. Khami sin thok in tuni tiang CNF CNA thawn hi hmun khat ah ral do tlangmi kan si. Command pakhat tangah kan feh. Hualngo ram i Kawl ralhrang a dawi ding Hualngo ram luatmiau nemi a cangnak ding hrangah tla CNF CNA thawn i Hualngo ram kha luatmiau nemi cang thei ding i nunnak thisen thazaang tampi suah i hna rak ṭuan ruangah Hualngo ram a zalen mi kha mipi nih fiang ten thei a ṭul. Cekin Hualngo ram sungah Tamali a um cia. Hualngo ram an rak do nu cu Tamali kha CNA kha an rak do tel. Tu ah Rikholun ah CNA Tamali an um. Zimpi an um. Hmunkip ah a hmun hrekkhat post cu CNA le kanmah kan um tlang. CNA nih CNDF um menmen a do lo. Anmah nih Tamahali ṭhana chu khuamawi rih an ra ting ruangah CNA nih a kap mi a si ti kha mipi nih fiang tein kan theih a ṭul. CNDF um menmen CNA nih a kap lo. Hualngo ram um menmen in rak kap ruangah in rak kap tel le cu CNA kha kap tel. Ia ruah ti le CNA thawn kan um tlang. Tu hnu ah mipi ah fund an hawlnak ah a phunphun in CNA nih an um menmen kap an ti si le cu ziang ruangah ṭan mali le kanmah kan um menmen nak kha in rak kap ti kha mi khun si ve. Khakha fiang ten mipi nih kan thei fiang a ṭul ti te kha kei bet duh si ka lungawi.